Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Aski alwakïpan, munata jilanaka, ukhamaraki kullakanaka, khitinakatixa aka alwatanxa siempre ist'apxta sapa sabadonaka, ukhamarak suyapxarakta aka programa, jumanakaruwa arumt'aniwayapxsma. Señor Jesucriston sutiparu, jumanakana jilatama hermano Lino, siempre apasinktanwa, sapa sábado willta qhantatinaka, Diosan wiñay jakaña arunakapa. Ukhamasti, Diosax sapa mayni jumanakaru bendispan, kawkha chiqanakanxay ist'apxchista. Aka departamento de La Paz, ukhamaraki aka Altupata, Chuquiago, diferentes zonanakana, provincianakana, ukhamarakiw ist'apxtaxa, aka markas Boliviata anqax markanakana, Brasil lugaransa ist'apxta, Brasil markan, walja jilanaka utjchix aymar parlt'asirinakaxa, ukhamaraki Argentina, Chile, Perú, Lima, bueno, uka lugaranakanwa ist'apxchistuxa, jupanakarusa arumt'araktan aka alwatan Señor Jesucriston sutiparu. Ukhamarakiw siempre mayast'astan, kawkhantixa mä radio FM jikxatasi, ukasti Huancaní, Perú, Radio Red Huancaní. Jay ukampiw mayast'astanxa, khitinakatix Huancaní lugaran jikxatasipxtaxa, jumanakaxa siemprepuniwa ist'apxarakistaxa Radio Red Huancaní jawksa tuqi. Jumanakas arumt'atäpxaraktawa, hermanos de Perú, más que todo Huancaní. Huancaní, diferentes zonas, tal vez mercados, yo no sé, tiendas. Jumanakaxa waljaninakaw ist'apxatätaxa, ukhamax jumanakas arumt'atäpxtawa aka sábado willkta qhantatina, ukhamarakiw repit'atäskani domingo willkta qhantatix. Ukhamaxa Diosax bendispan jumanakaru. Jumanakan jilatam hermano Lino, siemprepuniw jumanakatakis apaniraktanxa Diosana suma musq'a arunakapa. Ukhamaxa Dios Awkisaya bendicispan aka alwatana. Kunjamatixa pasirinakax palt'anipxsmaxa, jiwasan jutir markasat, jiwasan jutiri utasat, futuro hogar, ¿lo ve? Del novio celestial y de la novia terrenal. Novia terrenal ukaxa Jesucristona iglesiapawa. Jesucristona ajllit iglesiapa, wilapampi alata, wilapampi q'umachata. Ukawa Jesucriston noviapax, ukarakiw Jesucriston esposapa. Porque arrebatamiento uksarux kawkharus puriñänixa, mä fiestaru, cena, suma manq'äwi, ve, cena de las bodas del Cordero. Mä casarasïwixay utjchinix mä jach'a fiesta. Khitis casarasinixa, Cristo y su iglesia. Jupanakaw fiestankapxanix. Kunja ukax kusiskañasa. Ukat pasirinakax walja programanakan parlt'anipxsmaxa. Diosax bendispanay, anchakit jumanakax kaptapkta, entiendipkta, porque uñachayanipxsmaw Santa Biblia qillqatanaka liyt'antxa. Ukhamax aka alwatatxa qalltarakiñaniw parlt'asiña angelanakat, angelanakat parlt'asiñanix. Jisa, Biblianx walja chiqanakan utji. Ángel de Dios, utjarakiwa ángel del pacto, ukapacharakiwa ángel de la guarda, ukhamarakiw utjarakixa ángel terrenal. ¿Ve? Entonces, uka angelanakatwa parlt'asiñäni ichax. Aka alwatat qalltawañäni, kunjamay Diosax dirigchistani. Angelanakat parlkasaxa, aka tiempo Diosan khitanitapax. Según Malaquías capítulo 4, versículos 5, 6, uka qillqatarjama. Diosax sataynaw nayaw khitanix mä profeta Elías. Janir uka jach'a gran tribulación t'aqhisiñax purinkan ukapacha. Ukapachparakiwa Evangelio de Mateo, capítulo 17:11. Ukan Diosax sarakiwa, a la verdad, Elías vendrá primero. Nayraqatx Elíasa jutani siwa. Ukat taqikunasa, yasta, saythapiyatani wastatampi. Ve, será restaurado, restituido. Ay ukhamaw qillqatanxa. Entonces, uka tiemponwa jakastan aka tukuy tiemponxa. Uka yusan khitanitap tuqiwa Diosax parlanirakistu walja mensajenakana aka ángeles uka tuqitxa. Entonces, aka alwatanx ukhamax qalltawañäni uka temata, no sé, qawqha programanakay permitchistani Diosax parlt'asiña, porque utjiwa uraqxankir angelanakax yaqhawa. Alaxpach Diosan angelanakapax yaqharakiwa. Sutininakay utjixa, según Bibliax, ángel Gabriel, ve, ángel ajenjo, jisa, ángeles serafines, ay ukhamaw Santa Biblianx uñstixa. Taqi uka angelanakat parlt'asiwañänixa. Diosaw yanapt'istani. Ukasti aka Diosan Santo Librop taypin jikxatas qillqt'ata. Ukhamax Diosaxa bendispanaya, yanapt'arakistpan, jumas ukhamaraki atención uskt'arakïta, qillqaqt'asitax textonakax walikïniwa, ukat jumax mayampis mayampis liyt'asiskäta. Ukhamax Diosax bendispanaya, aka alwatanxa Diosaruwa oración tuqi aka radiotpach jak'acht'asiwañäni. Sitix yasta jumax sartxstaxa, ikitat sartawayxstax yasta. Jumax nayachika mayt'asirakismaw Diosaru. Sinti sumaw Diosampi parlt'asiñax. Oración tuqi. Aka suma musq'a oración tuqi. Ukhamaxa Diosaru jak'acht'asiwañäni aka alwatana. Señor Jesucristo, graciam tuqi mä sawadumpiwa permitista aka Radio Tercer Éxodo ukana jikxatasiñaxa, ukhamaraki mayest'asisa Radio Red Wankani ukampi. Uka radionak tuqirakiwa walja, walja wawanakamax ist'apxi diferente lugaranakana. Aka arunakamax, qullan bendito arunakamax, Jumax permitista arsuña aka instrumentonak tuqi, porque aka radiox mä instrumentowa. Jisa. Ukat wal yuspagarsma, Señor. Khitinakatix ist'apxix, jupanakarux bendist'apunma. De repente yaqhipanakax janchin ust'atarakïchi. Señor, jumaw qullir amparamampix qullxatt'asma. Aka alwatan luqxatt'awayasma. De repente algún lugaran kawkïr wawamas ust'atächi. Jumastaxay qullirix chhuxrim tuqiw qullatäxapxta, ukham sasaw qillqt'ata, nanakax creyentenakax iyawsapxta taqi chuymanakaxampi. Isaías 53 ukan profeta Isaíasan lakap tuq jumax arsunxtax: "Por sus llagas fuimos curados". Jisa. Jumax asut'jata, jawq'jata, clavonakan liq'intata, ukhamrak ch'aphi pillus yasta. Completamente p'iqimarux uskuntata, taqi ukanakaw wila, wila, yasta chhuxri, llaga, cuerpomarux. Uka llagam tuqiwa qullatäxapxatätx, yuspagaratam Señor Jesucristo. Jumax taqi usutanakax qullt'atäxiwa. Jilata usuta, kullaka, janchin ust'at tal vez. Jumax iyawsan. Uskum fe, uka Diosan promesanakaparu. Señor Jesucristo, aka alwatanx yanapt'itay, aka arunakam liyt'aña, aka arunakam arsuña. Jumätawa arux wasüru jichhüru wiñayas wiñayapataki. Nayax simplemente uskt'ast como mä instrumento. Jumaw Dios usata, lakaxsa amuyuxsa enteramente. Ukhamat Dios jumax parlt'am, arsum, aka laka tuqi qullan arunakama aka tukuy tiempona, aka glorioso mensaje, aka jakatatayiri mensaje, aka qhip qhipa mensaje, aka tukuy tiempona. Señor, jumax mä servirim tuqi, aka suma arunakama apanta, taqi imantatanaka quntix Santa Biblia taypin utjkänx ukanak qhanañchxañataki. Yuspagaratam qullan awki, ukhamax khitinakatix ist'apxi, jupanakan chuymanakap, amuyunakap jist'art'am, ukhamat wawanakamax almanakapan manq't'atarakïni. Gracias, Señor Jesucristo. Ukham sasaw yuspagart'awaysma. Qullana santo bendito sutimaru, ukhamäpan, ukhamäpan. Diosay ukhamax bendispan, munat jilanaka, kullakanaka, jichhasti, janir Diosan arunakap liyt'askasina. Mä yupaychäwimpi Diosaru yupaycht'awañän aka radiotpacha. Utjistu grabat'ata walja yupaychäwinaka, ukhamax mä q'uchu mä yupaychäwimpi yupaycht'awañän, ukat Diosan arunakap liyt'asiñäni. A ver, jilata técnico, uskt'awayam mä suma yupaychäwi q'uchu, ukampiwa Diosarux yupaycht'añäni. Dios bendispan, jila kullaka. Amén, amén. Q'umachqitu, jakañax chuta Jesusa, muspañax chhaqataw, quru jakañax jiwataw, machaqar kipsataw, jikxatarakt'ar suruman. Gloria a Dios, areqitu, uka umaw q'umachqitu. Kusisipuntwa chuymaxa, salvación kasisa, Tatit Qhanqhan kusisi, jikxatarak qharsuruma. Oh, aleluya. Jariqitu, uka umaw q'umachxitu, jikxatarak qharsuruma, qhanqhan churi suma phuch'u. Gloria a Dios. Q'umachxitu. Gloria al Señor. Aleluya. Alabanzas al Señor. Gloria a Dios. Dios Awkisaxa bendispanaya, uka suma yupaychäwi q'uchuru, uka q'uchux Diosatakiwa. Jay ukhamawa tabernáculo del Señor Jesucristo, uka lugaranx Diosan wawanakapax yupaycharaktan, uka antiguo q'uchunakampi. Jikxataraktwa jalsur phuch'u. Jisa. Creyentenakax Diosaru iyawsiri creyentenak, cristianos. Jisa. Khitinakatix janiras aka mundox qalltask ukkhatpach ajllitätätan. Diosaw ajllisistustu. Ukat tiempoparu, tiempoparu aka uraqina uñstañasataki. Gloria a Dios. Uka creyentenakaxa, kunapachatix Diosan arup ist'asa, Diosaru katuyasxta, aceptawayxtan. Aka uraqi ñanqha, jucharar mundo taypit, jiwasax Diosaru makhatxtan. Ukatsti Diosar sirviñaru uskusxtan. Claro, aka uraqinktan, pero janiwa jiwasanakax participxtanti. Aka uraqin kuna jan walinakati utjki taqi ukanakatxa. Diosan graciap tuqi. Diosawa jiwasanakarux mä cambio churxistu. Ukaw jach'a kusisiñax, jupar iyawsatas layku. Wilapampi juchanakas q'umachxistu. Jariqawayxistu. Machaq jaqi tukuyistu. Yuspagaratäpan Dios Awkisax. Ukatwa aka q'uchux si jikxatwa jalsur phuch'u. Khitis uka jalsur phuch'uxa, uka jalsur phuch'ux Señor Jesucristowa. Jalsur umax Señor Jesucristo. Jisa. Janchinxa kunayman phuch'unakaw utjix, jalsunakas utjarakiw. Aunque aka tiemponx walja jalsunaka, walja phuch'unakaw juk'at juk'at yast wañsuski janchinxa. Diferente lugaranakan wañantaski. Janchinxa, ve. Ukaw pasaski aka uraqpachana. Ukampisa, ajayunxa, o Diosax, jupan, jupaw phuch'ux, jupaw jalkir umax. Janipuni uka jalkir umax wañkaspat nunca. Ni wañkaspat. Porque Jesucristox jalkir umamp sasiwa. Arunakapax. Qullan arunakapax. Ukat kunapachatix Jesucristor jiwasax jikxatxtan, creyentenakax. Munat jila, munat kullak, kunapachatix jumax Diosaru convertisxt, makhatxta. Es que Diosax jumarux thaqayätam. Ukat mä tiempo Diosax permitirakiyätam. Uka jucha lurañanak taypinkañama. Uka taypin yuriñama. Pero tiempor horasaruxa jumaxa uñt'xañamapunïnwa Diosarux. Jisa. Kunjamasa khaya Evangelio de Juan, capítulo 4. Ukawjanx parlchistu mä warmit, mä warmi. Uka warmix, yo no sé, kuna sutinichinxay, solamente Biblianx jikxatasiwa, Ukax Samaria markankir warmi. Castellano satax mujer samaritana. Ve, Samaria markankiri warmi. Yo no sé, Juanachina, Susanachina, Aliciachina, kunachinxay sutipax, janiw sutipax Biblian iskit, solamente siwa Samariankir warmi. Señor Jesucristox mä uruwa Samaria marka chiqa pasawayi. Kunats Diosax uka Samaria markar purpachana, sarpachana. Kunalaykutix utjänwa uka lugaranx jupan wawapa, jupan wawanakapa, uka Samaria markanx uka warmiw, uka mujer samaritana, ukaw ajllitana. Janir mundos qalltkan ukkhatpach. Ukampins Diosax permitin uka warmixa. Yasta wawäkäsinx jupax jilsuwayi, inas wali tawaquxchi, yasta ukat jupax juchanakaruw puriwayxi. Ve, jupax cuerpopampiw yasta jakasx, walja chachanakamp sarnaqas. Jay ukhamaw jikxatanxa. A ver, liyt'awaysnawa. Kunjamatix sapxsmax angelanakat parlt'asiñäni, aka alwatax uka tematwa qalltañänix, pero janir ukar purkasaxa, bueno, aka partenakax importantirakiwa, jumanakan yatipxañama. Evangelio de Juan, capítulo 4. Ve. Ukaw janchax Diosax jikisi aka warmimpi. Jumaw liyt'ata enteramente q'alpach capítulo 4. Aka Evangelio de Juan. Nayaxa parte importantekiwa liyt'anix. Gloria al Señor. Ichaxa aka qillqatanx akham sasaw si. Diosax siwa, kunapachatix jikisi Diosampi aka warmixa, aka warmix phuch'uruw jutatayna. Jacobon allst'ata, Jacobon lurt'ata ch'amapampi, seguramente mä phuch'u. Jacob chachax wali manqhpacha allst'awayäna umax thuqsuniñapataki, ukat ukänwa, uka phuch'utwa waljaninak umapxänxa uka tiemponxa. Uka phuch'uruwa uma aptasir aka warmix jutaskatayna. Inas mä chika uruchïna, wali lupix lupintask uka urasächïna. Ukatxa Diosaxa wali qarjatarakiw uka chiq pasarakïna, porque Diosax sarnaqän kayuki. Kayukiw mayormente sarnaqänxa. Jisa. Entonces, Diosaxa akhamwa arunakapan si. Versículos 6 ukkhat, a ver, liyt'añän akham siwa. Y estaba allí la fuente de Jacob. Pues Jesús, cansado del camino, así se sentó a la fuente. Era como la hora de sexta. Hora sexta ukax sañ munixa, chika uru, las 12 horasa. Ve, las 12 horasa. 12, chika uru. A, Diosax wali qarjat. Jupax predickasin, sanidad divina ukanak lurkasin, ministeriopan, Samaria mark chiq pasaway exactamente. Jacobon lurt'at uka phuch'uw quizá. Jay ukawjaru jupax puri. Wali qarjat inas lupix lupintarakchïna. Uka phuch'uru jak'acht'asi. Tal vez Diosaxa como ums apst'asiñ munkaspa más o menos ukhama. Pero Diosax jutaskänwa chhaqat alma thaqhiri. Uka chhaqat almasti, jucharar almasti, aka warmin, mujer samaritana. O, jupax wali juchanakar jalantata. Pero de todas maneras, jupaxa ajllitänwa, janiras aka mundox qallki ukkhatpacha. Jupänwa simiente de Dios, Diosan jathapa, Diosan wawapa. Jisa. Munat jila, munata kullaka, jumax ukham thaqatarakïtawa Dios tuqita. Ajllitarakïtawa desde antes de la fundación del mundo. Jisa. Jichhax kamsisa. A ver. Versículo 7 siwa: Vino una mujer de Samaria a sacar agua. Jesús le dice: "Dame de beber". Jichhax uka phuch'urupï purinix mä warmix, uka samaritana warmix, uma wayuñapas apt'asita. Ukat seguramente uka warmix uka phuch'ut uma yasta ni apst'awaychi, inas manqhiychi ukat warkuñampi astupa warkst'awaychi. Uk uñjasinwa Señor Jesucristo jupar jak'acht'asi ukat si: "Warmi, mä juk'a umay waxt'it umt'añaxataki". Jay ukhamwa Diosax uka warmirux mayt'asi. Ukampisa, aka warmisti janiwa sum jayskiti. Señor Jesucristorux jupax siwa akhama. Verso 9: Y la mujer samaritana le dice: "¿Cómo tú, siendo judío, me pides a mí de beber, que soy mujer samaritana?" Porque los judíos no se tratan con los samaritanos. Oh, kunja llakiskañas. Aka warmix Señor Jesucristorux siwa: "Kunjamarak jumast mä judío jaqïkasin, naya samaritan warmirust um mayistasti. Además, juma judionakampi, nanaka samaritanonakampixa jachjayatätanwa, janiw sumanktanti. Thithitätanwa, janin parlktanti ancha jumanakampixa". Ukhamaw uka tiemponakanxa tukuwayapxatayna jaqixa. Samaritanonakax yaqha, judionakax ukhamaraki, ni jupanakkamas ni aruntasipkchïnti, ni jupanakkamas sum tratasipkänti. Jupanakax thithiyasitänwa. Kunja llakiskañas ukax. Ukatwa jichhax Señor Jesucristox si: Respondiendo Jesús, díjole: "Si conocieres el don de Dios, y quién es el que te dice: 'Dame de beber', tú le pedirías de él, y él te daría agua viva". Gloria a Dios, gloria a Dios. Jichhax aka warmirux Diosax siw: Warmi, sitix jumax yatisma khitimpitix parlktax uka, jumaxa yatisma ukkhaxa, jupat mayismax uma, y jupasti chuririktamwa. Jalkir umapini, jakkir umapini. Kunja ukax nusparkañas. Ve. Uka samaritan warmixa janchi uma aptasiriy purix, jakun phuch'upxarux. Ni Jesucristorus fácil waxt'añ munkitix umxa. Pero Diosax siwa: Warmi, sitix jumax yatisma khitimpitix parlkta, khititix jumar um maykta, jumax uñt'asma, yatisma. Jumatix yatisma, uñt'asma khititix um mayktam jumar ukat, jumaxa juparuw mayisma uma, jupasti chuririktamwa jakañ umapini, jalkiri chhuyu umapini, gloria a Dios. Ve, akan arux sixa, él te daría agua viva. Jakañ uma chuririktamxa. Versículos 11. Samaritan warmixa janiw amuykiti. Janchinjamak jupax uñji, versículos 11nx siwa, la mujer le dice: "Señor, no tienes con qué sacar. El pozo es hondo. ¿De dónde, pues, tienes el agua viva?" O aka warmix siwa jichhax Diosarux: Kawkhanarak jumanst utjist, jakañ umast. Kawkhanrak jumanst utjist, jalkir umast. Ni uma wayuñanïktas, ni kuna pitas utjktamt, porque aka phuch'uxa wali manqhawa. Kawkhankarak juman jalkir jakkir umamasti. Versículos 12nx siwa, jumasti nanakan awkinakax jaküw ukat sipan jilïrïtati. Jaküw aka phuch'x allsuwayix. Jakuwu akx aka phuch'ux wali suma allsuway, sum lurt'away. Ukat jichhax wawanakapa ukat umt'as, ukat nanakas umt'asipxarakta jichhakamas. Uka um apst'asinwa taqinis uywanakapar umart'ayaraki. Jay ukhamaw aka warmix Diosarux parlxayi. Versículos 13, respondió Jesús, díjole: "Cualquiera que bebiere de esta agua volverá a tener sed. Mas el que bebiere del agua que yo le daré, para siempre no tendrá sed. Mas el agua que yo le daré será en él una fuente de agua que salte para vida eterna." Gloria a Dios. O Diosax siwa, warmi, aka phuch'un umapat umt'irixa pharjayasikiniwa. Ukampis kawkïr umatix nayax churkäxa, o uka umax jupan chuymapanx mä jalkir umar uñtatapuniw t'isktani. Jalkir umar uñtataw phullüllini chuymapanxa wiñay jakañataki. Gloria a Dios. O ukapachaw aka warmix sixa: "Señor, dame esta agua, para que no tenga sed, ni venga acá a sacarle." Y Jesús le dice: "Ve, llama a tu marido y ven acá." Respondió la mujer, dijo: "No tengo marido." Dícele Jesús: "Bien has dicho, no tengo marido, porque cinco maridos has tenido, el que ahora tienes no es tu marido. Esto has dicho con verdad." Dícele a la mujer: "Señor, paréceme que tú eres profeta." Oh, gloria a Dios. Ukhakam liyt'añäni, jumaw ukat juk'amp textonak liyt'askäta. Miri jila kullaka. Aka qillqatanx wali sumpuniw Diosax uñacht'ayistu. Ukat aka alwatanx liyt'asktan, jumax anutt'asim, jumax utamanx qawqha kutis puertaw liyt'añ. Diosaw qharux bendecitamxa. Aka warmixa janchinjamakiw entiendinxa. Pero kunapachatix juk'at juk'at jupax kapti, Diosax chiqa juparux: Kawkïr umatix nayax churkäxa, uka umat umt'asirix janipuniw pharjayaskxanit. Chuymapanwa mä suma phuch'ükaspas ukham phullüllini, o uka umax jalani, wiñay jakañataki siwa. O ukat aka warmix si: Tatay, kawkhankarak uka umast churawayitaya. Nayan jani aka phuch'ur jutaskañaxataki. Jan nayax pharjayaskañaxataki juk'ampi. Jay ukhamaw Diosarux mayi. Ukat jichhax Señor Jesucristox si: Walikiwa, pero nayraqatxa chacham jawsanim siwa. Chacham jawsanim. Ukatxaw aka warmix si: Janiw chachanïkti siwa. Janiw chachanïkti. Y Diosax exactamente yatïnwa. Diosax liyt'arakïnwa chuymapa. Aka warmin jakäwipx yatirakïnwa. Jay ukhamarakiw aka alwatanx. Juman chuymamx Diosax yatiw pensamientonakamsa. Jakatams yatirakiw, kunjams suma jakaskta. Entonces Diosax, Diosawa. Ukat Diosax si walikiwa. Chiqapuniw jumax saskta, janiw chachanïkta. Ukampis jumaxa phichqa chachanakampiw sarnaqtax. Janiw uka phichqatx kawkiris chachamäkiti. Aun khitimpïktatix jichhas ni ukas chachamäkiti. Walikipuniw sasktax, janiw chachanïkt sasax. Aka warmix ukhamaw juchar jalantatayna. O, kunapachatix yast aka warmin vidapax Diosax liyt'i, chuymapax uñanti. Ukapachaw aka warmix sustjasi, ukat si, tatay, parisiki jumax profetjamakïtawa. Ukapachaw aka warmix cuenta churasi. Jumaw ukham manqhax textonak liyt'ätwa. Ukat qhiparusti aka warmix aceptawayxiw Diosaru. Reconocxiw que Diosax Mesiasätapa, profetätapa. Jisa. Ukat aka warmix qhispiyata. Walja samaritanonakaw jupa tuqix qhispiyataraki. Ukham siw qillqatanakax siguientes versículonakan juma liyt'äta. Solamente akaw muntwa entiendiñama. Diosax permitïnwa aka warmixa ukham juchanakar jalantañapa. Es que todavía janiraw tiempökänti, aunque jupax Diosan wawapänwa, simiente predestinada, ajllita desde antes de la fundación del mundo. Ukampis Diosax permitïnwa, juparux mä tiempo, ukham juchanakan jupax jikxatasiñapa. Tal vez walja chachanakamp sarnaqasa. Pero de todas maneras, jupaxa Diosan ajllit imill wawapänwa. Gloria a Dios. Ukathaw tiempo, horasa, kunapachatix Diosax yasta puri Samaria markaru, entonces ukaxan horax, ukaxan tiempox, aka warmixa Diosar uñt'xañapataki, juchanakapat arrepentisxañapataki, ukatsti jupax tukxañapataki Jesucristor arkiri, mä creyente. Kunja kusisiñas. Ukürutwa aka warmix yasta chiqpachapin Señor Jesucristor arqxarxi, arrepentisxi, tal vez bautizasxchi, yasta jupax mä creyente, jupax Diosatak tukt'awayxi. Es que jupax ajllitapunïnwa. Jay ukhamaw munat jila, munat kullaka. Jumaxa ajllitarakïtawa. Jumax ukham thaqhatäsmaw, ajllitasmaw antes de la fundación del mundo. Aunque Diosax permittamwa, jumarus nayarus permitistünwa, aka samaritana warmjama, mä tiempo jiwasax juchankañas. Jiwasanakax kunayman aka uraqin jan walinakankañas. Pero tiempor horasaruxa, kunapachatix tiempox horasäxi, Diosax en alguna manera aka glorioso evangelio jupax parlxayxistu. Tal vez mayninakax radio tuqi ist'stan. Mayninakax tal vez callen predikir, Diosan arunakap arskir uka tuqi. Inas por algún razón mayninakax visit'awaystan alguna iglesia. Ukan Diosan arupax parlas jay ukham maneratwa. Diosaxa yasta jiwasarux jikxatistu, p'arxtayistu, nayranakas llawiristu. Ukat jiwasaxa uñjtan, entiendxtan aka samaritano warmjama que aka arunakax Diosan arunakapawa. Ukat jiwasaxa convertisxtan. Ukat jiwasaxa confesasxtan juchanakasa, arrepentisxtan. Ukat Diosar iyawsxtan. Ukat bautizastan Jesucriston sutiparu. Ukat jiwasax arqharxtan Diosarux. Gloria a Dios. Ve? Jiwasax jikxattan ukhamaxa aka samaritano warmjama. jalkir phuch'u, jalsu phuch'u. Uka jalsu phuch'usti Señor Jesucristowa. Arunakapasti uka suma musq'a jalkiri umar uñtataw almanakasataki. Sinti kusiskayapuniw Diosan arunakapax. Diosan arunakapaw alman manq'apa. Diosan arunakapaw alman umapa. Gloria a Dios. Ukathawa ninkhar q'uchux ist'awaytanx. Jalsur phuch'u jikxat. Oh, jan tukuskir phuch'u. Uka jalsur phuch'usti Señor Jesucristowa. Jupaw si aka warmirux, sitix jumax mayisma, sitix jumax nayat mayitasma, nayax jumarux churirismaw, umt'ayirismaw, jakkir umapini, jalkir umapini, uktix umt'asmax awun chuymamanx, mä jalsu phuch'ur uñtataw phullullispa wiñayataki, uka umaxa, uka umasti evangeliowa, uka umax Diosan arunakapawa, gloria a Dios. Ukhamaxa, aka alwatanxa, uka arunakawa liyt'antha, aka q'uchu ist'kasina. Porque uka q'uchunxa q'ucht'ataskiwa jalsur phuch'uta. Ukatwa aka textoru puriwaytanxa. Inas mayninakax saraksnaw kunarakïpach jalsur phuch'usta. Jalsur phuch'uxa Jesucristowa. Jupaw jalkir umax, jakkir umax, wiñay jakañ churir umax. Phuch'unakax utjaspaw janchinxa. Ukanakax wañchuwayakiniw, ukanakax tukusikiniw, ukax janchiruw benefici. Pero Diosasti jalkir phuch'usti, ukax almatakiw wiñayan wiñayapataki. Jisa, Jesucristot umt'asirixa, janipuniw pharjayaskxanita. Jesucristot umt'asirixa, awun chuymapans jalsu phuch'ur uñtatapuniw jalaskani. Diosan arunakapax, gloria a Dios. Diosay ukhamax bendispan. Entonces, aka alwatanx liyt'asiñäni Job, Antiguo Testamento, ukhamatwa juk'at juk'at qalltawayañäni, angelanak tuqit parlt'asiña. Ve, angelanak Diosanx utjiw walja angelanakapa. Waranq waranqanakaw angelanakapax. Diosax nayraqatx angelanak lurt'awätanax. Ukham siw qillqatanakax. A ver, mä partecita aka alwatan liyt'añäni. Job capítulo 38. Gloria al Señor. Akawjanxa akhamaw qillqt'ata Diosan arunakapax. Job capítulo 38, versículos 1, ukat nayraqataru mä qawqha versículonaka. Castellanunxa akham sasaw si. Y respondió Jehová a Job desde un torbellino y dijo: ¿Quién es este que oscurece el consejo con palabras sin sabiduría? Ahora ciñe como varón tus lomos. Yo te preguntaré y hazme saber tú. Versículo 4. ¿Dónde estabas cuando yo fundaba la tierra? Házmelo saber si tienes inteligencia. ¿Quién ordenó sus medidas? Si lo sabéis. ¿O quién extendió sobre ella cordel? ¿Sobre qué está fundada sus basas? ¿O quién puso su piedra angular? Cuando las estrellas todas del alba alababan, Se regocijaban todos los hijos de Dios. ¿Quién encerró con puertas la mar cuando se derramaba por fuera como saliendo de madre? Gloria a Dios. Wali jiskt'anakwa Señor Jesucristox Job chacharux jiskhintix. Más importante, Diosax siwa: Job, a ver, ichax wali sumamax yasta. Pantalonanaks pantalont'asim, cinturinas wali sum chinunt'asim, mä chachjam a ver sayt'asim. Kunalaykutix nayax jiskt'äma jumaru. Jumasti jiskt'axarux respuesta churitäta. Y Diosax jiskt'iwa Job juparux: Kawkhankayäta sumax, kunapachatix nayax aka uraq lurt'askayät ukkhax? ¿Dónde estabas cuando yo fundaba la tierra? Kunapachatix nayax aka uraq utjnuqayayäta, aka uraq lurt'ayäta, aka uraq uñshuyayät nayax. Ve, kawkhankayäta sumax. Jichhax sitaya, yatiytaya. Sitix jumax amuyt'anïst ukapachax. Khitis aka uraqxar aka mundurux yast medidanak uskt'i, qawqch'as midi. Khitis mä linsamp, mä ilumpjam jiyt'i. Kunxar utt'ayatas aka uraqix. Akan siwa, ¿sobre qué están fundadas sus basas? ¿Y quién puso su piedra angular? Khitis cimiento qala, iskin qalaxa utt'ayi aka uraqix utjañapataki? Job, jiskt'asmaw ichax jumax sayt'asimay chachjam, ukat nayar respuesta churita, siw Diosax. Kawkhankayäta sumax kunapachatix uka willjta qhantatix aka uraqix lurt'atäkän ukkhax. Yusan wawanakapax yasta yupaychapxän, angelanakax q'uchupxän. Kawkhankaskayätas ukkhax jumax. Diosax bendispan aka suma qullana musq'a arunaka. Jisa. Diosaxa nayraqatxa lurt'awayataynawa seres celestiales, ukaxa ángeles. Jisa. Aún todavía Diosan wawanakapa ajllitanakax todavía ukankayätanwa. Ukankayätanwa. Uka urux ukhamarakiw angelanakas. Kunapachatix Diosax utjnuqaykän aka uraqi, sayt'aykän, lurt'awaykän arrup tuqi. Intis utjpan, phaxsis utjpan, warawaranakas utjpan. Ve, ukhamarak Diosax arrup tuq ch'uxña quqanakas utjpan, musq'a fruta achurinakas utjpan, taqi uywanakas, jamach'inakas utjpan, qutanakasa, challwanakas uka qutana. Jay ukhamaw Diosax lurt'änx aka mundo, aka uraqi utjnuqayänx. Ve, uka urusti mä jach'a fiestapuni utjäna. Uksiw aka versículo 7, Job 38:7: Cuando las estrellas todas del alba alababan, y se regocijaban todos los hijos de Dios. Jisa. Kunapachatix Diosax aka uraq lurt'awaykän ukkhax, uka warawiranakas walipuniw llip, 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 yasta jupanakax Diosar yupaychapxäna. Ukhamarakiw angelanakas Diosan wawanakapas yupaychapxäna. Kun jakusiñas. Ukhamax Diosax nayraqatax lurt'awayänwa ángeles. Angelanak utjnuqayänxa. Uka angelanakaw Diosarux yupaychäna. Uka angelanakaw Diosarux q'uchuna. Jisa. Wali kusisita, k'uchiki. Diosax ukham munañanïtapata. Diosax arup tuq taqikunas lurt'atapata. Uka angelanakax yupaychapxänxa. Jay ukhamaw Diosan angelanakapax uñsti. Uka taypinw utjän jilïr ángel, sasaw si Bibliax, khä Ezequiel librona, Isaías librona. Uka jilïr angelasti lucero satarakïnwa. Lucero. Ve. Diosan wali munat angelapa, jilïr angela. Taqi angelanakat sipansa, inas isipas wali sumächi. Uñnaqapas wali munkañ, simpático. Taqi angelanakat sipansa. Diosax wal munasina. Lucero. Jichhax uka luceropï ángel kankañapan jach'aru tukutaynax, orgulloso tukutaynax. Uka lucero sat angelapï, angelanakarux yast mä jach'a congresjam lurasin yast ukarux yaqha, yaqha, yaqhachataynax, ch'iqachataynax, jay ukham sañäni. Dios contra sayt'añataki. Aka lucerokax jupaw munatayna qunt'asiñ Diosjama. Jupaw munatayna Diosjam yupaychataña. Ukat jupax angelanakarux juk'at, juk'at yast engañjatayna. Angelanakax jupa favorañapataki. Ukatwa jupax Dios tuqit jaqunukunita. Uka jan wali amtanakap Diosax yast yatxänwa, uñt'xänwa. Ukatwa Diosax apanukunin jaqurpayäna. Ukatwa jupaxa tukuwayxänxa Diosan enemigopa. Maysatxstanwa supaya, awqa sapxaraki mayninakax. Ve, diablo y Satanás pax tukuwayxänxa. Kunja ukax nusparkañas. Mä munat Diosan angelap. Diosaru tronopat jaquqañ munatayna. Diosat envidiasitayna, ukham qalltatayna jupax. Ukapaspa ajayu aka uraqin jichhax mirantat taqi tuqin. Ukat envidiasiñanakax utji. Ukatwa jach'a jach'a tukuñanakax utji. Ukatwa uka orgullo jach'a kankañanakas utjatayna. Qallta qalltanxa aka ángel lucero ukaw ukhamx tukutaynax. Dios tuqit wali suma munat ángel lurt'atäkäsina. Kunja ukax llakisiñas. Kunjamatix aka tiemponx ist'tan walja lugaranakan. Mä jaqix wawani. Uka wawanakap taypitx mayniw tuku rebelde. Awki contra, tayka contra, jilanak contra. Ukanakax pasiw aka uraqin. Niyas ukar uñtataw alaxpachanx pasawayatayna. Kunapachatix Diosax nayraqatx lurt'asitayn waranq waranq angelanak. Uka taypir Diosax mä jilïr ángel wali suma munata, q'ayachata ángel Diosax uskt'ana. Uka angelanwa lucero. Uka angelaw jichhaxa tukuwayxatayna Diosan enemigop, jay ukkhatwa. Diablo, uka arux utji, supaya, awqa. Ve. Ukax Diosan enemigopa. Adversario, castellanox satawa, ¿no? Dios contra. Kun jawkax llakisiñas. Jay ukhamaw. Bibliax siwa uka lucerox walja angelanakaru engañjatayna. Qillqt'ata Biblianx tercera parte de los ángeles siwa. Liyt'awaysnawa libro de Apocalipsis. Yasta uranakax ni purinikarakiwa, ukampis a ver aka mä pä textompi liyxatt'awayañäni. A ver. Thaqt'asiñaniya Santa Biblia. Ukat Diosan arunakapa liyt'awayañäni. Apocalipsis, capítulo 12, Machaq Testamento. Ukaw janwa jikxatasi akham Diosan arunakapax qillqt'ata. Apocalipsis 12, versículos 3. Y fue vista otra señal en el cielo. Y aquí un grande dragón bermejo que tenía siete cabezas y 10 cuernos, y en sus cabezas siete diademas, y su cola arrastraba la tercera parte de las estrellas del cielo. Walwalist'am. Wich'inkhapax jiyt'änwa. Tercera parte de estrellas, ukax angelanakänwa. Diosar servir angelanaka. Alaxpachankir angelanaka. Y su cola arrastraba la tercera parte de las estrellas del cielo. Y las echó en tierra, y el dragón se paró delante de la mujer que estaba para parir, a fin de devorar a su hijo cuando hubiere parido. Gloria al Señor. Ahora mä juk'it t'isktañäni, versículo 7. Y fue hecha una grande batalla en el cielo. Miguel y sus ángeles lidiaban contra el dragón. Y lidiaba el dragón y sus ángeles. Y no prevalecieron, ni su lugar fue hallado en el cielo. Y fue lanzado aquel grande dragón, la serpiente antigua, que se llama Diablo y Satanás, el cual engaña a todo el mundo. Fue arrojado en tierra, y sus ángeles fueron arrojados con él. Diosax bendispan uka arunaka. Kunapachatix aka jiliri Diosan munat angelapax tukuwayxatayna Diosan enemigopa, Dios contra. Jupax Diosjam qunt'asiñ munxatayna tronona. Jupax yupaychatañ munxatayna. Janiw respetxänti Diosaru. Ukatha jupax tukuwayxatayna Diosan enemigopa. Dragón, si ukax serpiente antigua, diablo y Satanás. Ukhat supayax. Y jupast wich'inkhapampix walja angelanakaruw yast ch'usarst'ayataynax. Ukhamaw jaljtañax utjatayn división, ukhatwa qallti divisionax. Separación. Mach'a guerra. O alaxpachanx mach'a nuwasiwi utjatayn, mach'a batalla. Uka jach'a nuwasipinsti Miguel. Miguel ukax Diosawa, juntamente angelanakapampi. Khitinakatix jupa favoräkän angelanakax ukanakampi nuwasipxatayna. Aka supaya contra. Khitinakarutix engañjkänxa, uka angelanakaxa tukuwayxapxataynaw taqinis demonio. Diosan muniñapatxa. Ukhamawa uka angelanakax total villiqanitäxän alaxpachatx uraqxaru. Kamstas munat jila, munat kullaka. Ukampinsa mä parte angelanakaxa leal Jesucristoru, jupar walip'achita. Pero mayninakasti ukax supayan engañjata. Ukakiskiw jichhürux. Ñanqha supayax ukhamaw aka uraqpachan walja walja jaqinakaru engañji. Chachanakaru, warminakaru, waynanakaru, tawaqunakaru. Ukampins Diosan wawanakapaxa tiempor urasarux ist'apxi aka glorioso evangelio. Ukat jupanakaxa kutikiptapxi. Ukat sirvipxi Diosaru. Sapa edadana, Éfeso edadana, Diosan wawanakapaxa. Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardis, Filadelfia, hasta aka última edad de Laodicea. Diosan wawanakapaxa. Kunja kusisiñas. Jisa. Diosan wawanakapax tiempor urasaruwa Diosax p'arxtayi. Ukat uka Diosan wawanakapax ikitatjam p'arxti. Ukat jupanakax uñatatasipxi. Jupanakax janiw askïkänti, pantjatäpxänwa, engañjatätaynaw. Ukat jupanakax arrepentisipxi y Diosar sirviñ qalltxapxi. Gloria a Dios. Kunjamakïtas jumax jila, kullaka? Chiqapiniti Diosar jumax acepta? Chiqapiniti jumax Diosan ajllit wawapjamax Diosar makhatta taqi chuyma? Aka tiempona, aka tukuy tiempona. Janiw akat juk'amp yaqhax utjxiti, akaxi última edad, Laodicea, paqallqu iglesia. Taqikunas paqallquw, janiw ukat juk'ampix utjkiti. Munata jila, munata kullaka. Parlt'asisktanwa, qalltasktanwa parlt'asiñ ukasti angelanakat. Liyt'aniwaytwa mä qawqha textonaka, ay ukham maneranwa angelanakax utjatayna. Pachpa Diosaw angelanakarux lurt'atayna. Uka angelanakawa alaxpachanx Diosaru q'uchupxi. Uka angelanakaw Diosarux sirvipxi. Uka angelanakawa Diosampix qamasipxi. Gloria al Señor. Diosax ukhamax bendispanaya. Uranakax yasta puriniwayiwa. Ukhamax aka alwatanxa Diosan graciapatha akhakamaw parlt'aniwayapxsma. Diosampikiya jutir programanakanwa juk'ampi profundo mantaskañäni aka angelanak tuqita. Ukhamax jumanakan jilatam hermano Lino. Diosampiki sasaw saniwayapxsma, munat jilanaka, munat kullakanaka. Jutiri programkamaya, mä q'uchumpi tukt'awayxañäni aka alwatana, aka Diosan arunakapa parlt'asiwi. Diosampiki ukhamaxa, jila kullaka. Volvemos al dulce hogar, volvemos, y luchando por traer almas a la luz. Yo tan hostil tienen contra mí, mas yo sé que por fe venceré allí. Oh, si quiero verlo, verlo al Salvador. Quiero ver su rostro lleno de amor. En aquel gran día yo he de cantar. Ya pasó todo afán, todo mi pesar. Oh, sí quiero verlo, verlo al Salvador. Quiero ver su rostro lleno de amor. En aquel gran día yo he de cantar. Ya pasó todo afán, todo mi pesar. En las olas del turbión Cristo guardará. Él mi barquilla guiará hasta el puerto allá. Yo tranquilo puedo estar, mi piloto es Él. Es mi Rey, tengo fe de que Él es fiel. Oh, sí quiero verlo, verlo al Salvador. Quiero ver su rostro lleno de amor. En aquel gran día yo he de cantar. Ya pasó todo afán, todo mi pesar. Y yo sí quiero verlo, verlo al Salvador. Quiero ver su rostro lleno de amor. Aleluya. Serviré al Salvador por los valles, donde muchas sombras hay, más seguro estoy.